Phasalo Kathalia Block Nirboipur Gram Panchayat amchaini TFDPC in charge transfer wngnani koktwma manmani yagulo rubber baganni samung khlainairok office gate o tala khachiwi khatumani phunuk laikha. A salni patimungno twi kok sanani thangwi khoroksa borok sakha, Kathalia Block Nirboipur Gram Panchayat amchaini rubber baganni samung khlainairok sal kolokma romwino samung khlai tongmani koktwma. A rubber baganni in charge Nipin Bonik lai thangnai 2017 bisini simino barja yapharjakha. Aboni bisingo phasalo TFDPC in charge transfer wngnani koktwma manmani yagulo rubber ni samung khlainairok office gate o tala khachiwi khatumani phunuk laikha hwnwi. আমাদের নির্ভয়পুর ইনচার্জ ডিভাইন বণিককে বদলি করা হয়েছে, কালকে আমরা খবর পাই। তাই উন্নয়নমূলক কাজ করছে বাগানে, অনেক শ্রমিকের আপদে বিপদে অনেক উপকার করছে তাই। কাজকর্ম দিয়া অনেক লোক অনেক উপকার পাইছে কাজকর্ম কইরা। তাই এটা বদলি করা দেওয়া হয়েছে, আমরা কালকে খবর পাইছি। এই জন্য আমরা অনির্দিষ্ট কালের জন্য ধর্মঘট ডাকছি, তাই যাতে মানে বদলি বহাল। ধর্মঘট মানে তালা? তো ধর্মঘট দেওয়া হয়েছে, তালা দেওয়া হয়েছে আমরা তাইনেরে এখানে রাখার জন্য। হ্যাঁ, যদি না, বদলি যদি রুখা না যায়, তাহলে আমরা অনির্দিষ্টকালের জন্য সম্পূর্ণ কাজকর্ম বন্ধ থাকবো। Bureau Report, Chini Khorang.